Jadi di video kali ini aku mau unboxing paket aku sendiri. Ini buatan aku sendiri ya guys nih. Dan sebelumnya yang membuat yang packingan itu udah aku upload tapi di channel YouTube Rahma 1. Jadi ini ya guys. Oke, kita buka dulu ya. Yang pertama jangan lupa untuk klik komen, share, dan juga subscribe. Jadi maaf kalau backsoundnya berisik. Jadi oke lah, di sini aja. Ntar ya, semenjak ini nanti aku mau ASMR gitu kuku. Aku juga lagi batuk. Yang pertama aku pilih yang ini ya guys. Oke, mulai ASMR. Kalimantan. Masa bertemu anak satu rumah? Bukan bapak Tidak ada batubara. Rencana ngelamar nang batubara, terus ngelamar nih Bang Tulung Agung. Ketongkot dhisik nang Bang Tulung Agung. Bareng nang kon nyangki ibu nih batubara ning topo. Akhirnya pamitan karo Tulung Agung dari Kalimantan. Ini ya. Nah ini teko kono. ini apa orang yang tolong aku kono? Bangun ditompo. Enggak, no, kan dia orang ngasiran kan dia maksudnya kan orang berat. Ngono ora berat ning kantor. Saya kan di kantor. Cuma era romo telung sasi pisan. Selama setahun ini telung sasi ini. Ya guys, ini BTW itu warna ungu, tapi kalau di kamera kayak biru gak sih? Pokoknya ungu warnanya. Orang kesiren orang ninggalnya siapa? Kamu Cina. Kesiren di sini ngikuti motor ya. Basmen. Ampungi. Jam loro Mampuni. Yang kedua ini ya guys. Yang di kota. Aku ora moro aku. Loro aku. Dia kena isuran-suran. Kono telung dino iki ora wae. Orang manja terlalu sama. Oke. Rawon. Kowe nang nyemper lagi. Ternyata maksudnya itu orang nanti disebut ya. Anda ini mami Pak Es naiknya. Muncul ngalor itu Pak Es naik ini nyapa dijatuhi tulung 5 dino ya weh. Siap. Tadi tuh jatuh, jadi mohon maaf ya guys. Pokoknya bejo wong muda dari dulu ya. Rokok itu pun kadang belum kok menang ya. Wah, tenang loh, muda itu. turun musola datang di warga sahur ning pasar kita ning jalan yo. Wis ora kewo wis kesel ngantuk.
Oke guys, jadi sekian dulu video dari aku. Jangan lupa untuk like, comment, share, juga subscribe. Jadi mungkin di video selanjutnya aku bakalan main packing-packingan ya guys. Oke, bye-bye.